Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añí singer Hashimullah bái. Aijja eggúa Arkanor kessú añárar báiyaindor dilor bútore kessú itihas loiyaré asé. Báiyer báiye engel kéla dei no fari, báiyer báiye kéla añára enga dúr fori táki. Añárar bútore ki óiye de, ki hásol óiye de, añárar eggúa itihas loiyaré añí tarana banai. Acá gorí de aijja ibá uçíbo de 14 tarík, 5 mac 2024. Singer Hashimullah bái hoilé onora ibá faiba. Baki hotá tará hoiyum de bútore bái, hono kiyór hono añára hétab gorí hoité no, lekin kessú hálot dahá zar hísabe añár dilor mazé cóño manúic hísabe ziyán aiccé yían loi eggúa. Zedún añára bái, cóño ar boro añárattú otónor hók hísabe, aijja alok gorí ar sai loibo, folna party loibo, iín loibo, iínor hono hotá no. Lekin beggúnor hók bone, yíanor sombonde bái beggúne fúnile ibá de asé mane ki kessú buzó no táibo bóle tará. Ar fon nombor óilde añárar 01890476800. Ibá collection goille tará bad di tará, tará collection goille. Házorot falai di goi Ruáingga bái. Ettefak ói mili zuli Arkan decót zai. Házorot felai di goi Ruáingga bái. Háire, házorot felai di goi Ruáingga bái. Ettefak ói mili zuli jihad goitto zai. Háire, báiye báiye mili zuli Arkan decót zai. Hodin táikkon rifujir kempot, nuaiyar kayarar buzonot. Hodin táikkon rifujir kempot, nuaiyar kayarar buzonot. Házorot felai di goi Ruáingga bái. Háire, házorot felai di goi Ruáingga bái. Báiye báiye mili zuli jihad goitto zai. Báiye báiye ettefak ói Arkan decót zai. Raikko mara decór muhabbot, zaiyum Medinar Arkan decót. Raikko mara dinor muhabbot, zaiyum ekdin cunar Arkanot. Ere abar báiye báiye hoijja ditam kiyá, báiye báiye hoijja abar ditam kiyá lai. Ettefak ói mili zuli jihad goitto zai, háire. Ettefak ói mili zuli Arkan decót zai. Hodin táikkon motor sára, hor hora bát dule zora zora. Hodin táikkon motor sára, hor hora bát dule zora zora. Jihad gora sára báiyain ar ufai nai. Jihad gora sára báiyain ar ufai nai. Báiye báiye mili zuli jong goritto zai, háire. Báiye báiye mili zuli jihad goitto zai. Házorot felai di goi Ruáingga bái, háire, házorot felai di goi Ruáingga bái. Ettefak ói mili zuli jihad goitto zai, háire, báiye báiye mili zuli jihad goitto zai. Dilot no raikkum házorot, lamiyaré jihador moidanot. Dilot no raikkum házorot, zaigoi añára jihador moidanot. Are sar fati añára, are sar fati añára jihad goitto zai. Jihad sára noile yó bái añárar ufai nai. Háire, jihad sára noile bái añárar ufai nai. felai di goiyó Ruáingga bái, hái re, házarot felai di goiyó Ruáingga bái. Ettefak mili zodi jihad goittó zai, hái re, ettefak mili zodi jihad goittó zai, hái re, ettefak mili zodi jihad goittó zai, hái re, ettefak mili zodi jihad goittó zai.